Шарыҭхәа Ҭаниа ахәбатәи абжьаратә школ даушьҭымҭоуп. Иара иаԥхьаҟа инапы злаикша азанааҭ алиххьеит. Ҭоурыхҭҵааҩыс дҟаларц игәы иҭаикит. Урыстәыла иреиҳау аҵараиурҭа дҭалахьеит. Иара иҳәоит ишигәхьааигало 11 шықәса џьабаа ду идызбалаз ирҵаҩцәа. Ирацәоуп игәалаиршәаша хҭысқәа ашколтә ԥсҭазаара аҟынтәи. Аха урҭ зегь реиҭаҳәара уалагар, шәҟәык алҵыр ауеит, иҳәоит Шарыҭхәа. Аҵара ициҵоз иҩызцәа раԥхьаҟа аихьӡарақәа рзеиӷьеишьеит. Исҭахуп ирзеиӷьасшьарц агәабзиара, агәамч, раԥхьаҟа рыԥсҭазаараҿы ирҭаху зегьы нарыгӡо, ҳазегьы ҳаигымзо ҳАԥсны ахьӡ ҭаҳгоит. Хьтәы медал азҵаара хзыркәшаз дреиуоуп Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аушьҭымҭа Зураб Ҭыжәба. Иара Краснодар ақалақь аҿы иҟоу аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ауниверситет дҭалахьеит. Нанҳәа анҵәамҭазы уаҟа изыԥшуп аҭоуба иурц азы. Игәҭакгьы ҳаиҳәеит, иҵара хыркәшаны аҩныҟа даныхынҳәлак ашьҭахь, аполитикахь ихы ирхарц игәы ишҭоу. Зураб иаԥхьаҟатәи изанааҭ алхраҟны идгылаз иреиуоуп аҵара ицызҵоз иҩызцәа. Аманшәалара рзеиӷьасшьоит сҩызцәа зегьы, дара излаго аусқәа ԥхьаҟа инарыгӡаат, иманшәалахаат, анасыԥ рыцзаат есқьынагьы. Избанзар, дара гәыкала исыдгылон, ԥхьаҟа срышьҭон. Ҭабуп ҳәа расҳәоит убри азы сҭаацәа рзыҳәангь ҭабуп, зегь ҭабуп, ҭабуп даараӡа. Сынтәа Аԥсны ашколқәа ирылгеит 1150-ҩык аушьҭымҭацәа. Урҭ рахьтә Аҟәа ақалақь иаҵанакуа ашколқәа ирылгеит 670-ҩык аушьҭымҭацәа. Зҵара ибзиаӡаны ихзыркәшаз 15-ҩык ракәхеит. Ахьтәы медал иалгаз хәҩык ыҟоуп: Леонард Агәымба, Есма Герзмааԥҳа, Садиа Занҭариаԥҳа, Расида Амқәаԥҳа, Зураб Ҭыжәба. Рыуаҩра мырӡкәа, раԥсуара шьҭыхны иӡырганы, иахьыҟазаалакгьы, абарҭ аԥсацәоуп, Аԥсны иааӡеит рҳәаратәы, рҵарагьы, рхымҩаԥгарагьы зегь рыла ихазынаны, адырра ҵаулақәа рыла еиқәшәаны, аидеиа ҿыцқәа рыманы, рықалақь гәакьа иазыхынҳәны, рыуаажәлари рыԥсадгьыли рымаҵ руратәы иҟалааит. Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара усбарҭа аушьҭымҭацәа рзы имҩаԥнагеит аныҳәатә хәылԥазы. Аушьҭымҭацәа иранашьан ашкол ишалгаз атәы зҳәоз аршаҳаҭгақәа. Иара убасгьы Аԥсны иҟоу аусҭкылаҩцәа рассоциациа аиҳабы сынтәа ахьтәы медал иалгаз аушьҭымҭацәа рнапаҿы ириҭеит аԥаратә ҳамҭа. Анаҩс еизаз зегьы идырбан ашкол хәыҷқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рааӡамҭацәеи акәашатә гәыԥқәеи рымчала еиҿкааз ақәгылара. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.